Antonio Rabaiotti, yn mynd i briodi fy chwaer Teresa. Dwi ddim yn disgwyl i hyn ddigwydd. A mynd ei gysau e. Wyt ti'n iawn am yr Emilio? Ydw. Nagw, Mrs Conti. O, beth si? Wedi cael sioc, Mrs Conti. Sioc? Darllen am afod Antonio Rabaiotti. A ni'n briodi fy chwaer Teresa. Mae golyddus. Ond pam hynny? Rwy'n gysau i'r bachgen. Dau i dalwr da yn cysau gilydd, a dau fachgen o bardi ar ben hynny. O, dyna lle dechreuodd i fi. Am bardi, blynyddoedd yn ôl. Ti di tyfu ers hynny. Bob tro ar gwely. Nawr, Emilio Brachi, a thithau'n meddwl agor busnes ac yn bwriadu priodi, does bosib bod ti di tyfu digon i gymodi. Ond Signora Conti. Cysga arno. Mae gen ti fore cynnar o waith. Buonanotte. Buonanotte. Pan ddollenni'r nos i gyd, dweud buonanotte. Sêr yn gwenu uwchlaw y byd, dweud buonanotte. Drysau llygaid yn brysur gau, a breuddwydion yn clymu'n dau. Ond dyna pryd mae dios iau, a dweud buonanotte. Hyn broblemau'n trosi'n lan, dweud buonanotte. Dal yn effro hyd oriau mân, dweud buonanotte. Does dim pleser heb brwydro'n darn, chi'n siŵr o fod wedi gwneud eich siom. Wrth fynd yn dawel i fyny'ch stâl, a dweud buonanotte. Os oes rhywbeth o'i le rhwng dau, dweud buonanotte. Geiriau cas sy'n tyfu'n ffrae, dweud buonanotte. Ond cyn hynny rhaid rhoddi tawel unrhyw wely a siglo llaw, beth bynnag ddaw. A gwneud yn siŵr beth bynnag a ddaw, i ddweud buonanotte. Buonanotte, buonanotte. Diwrnod mawr o barti heddiw a mawr i'r barti Sara Feotti. Eglwys Madonna della Rata ma llawn dop. Mae digon o angen cael dipyn o gyffron i fywydau ni. Dwy briodas mewn dau deulu ar yr un diwrnod. Dewch chi gael dim mwy cyffrous na hynny. O, pwy eneth cytuno. Beth am y ddau bachgen? Mamma mia, y ddau am adnau gyd. O, gadewch hynny. Soniodd neb am hyn. Gwlad yr addewidion. Addo glaw. Hyfryd y weld ti. A tithe. Sut mae'r chips? Mae'r cappuccino. Prynes di rhywbeth? Gwlan. O, butterfly. Siwmper i Emilio. Os ga i amser. Glywes fod y gaeaf am yn oer. O, am bardi. Ti di setlo? Ti'n feddwl? Ydyn nhw. Y bobl yma. Na. Ddim to. Na fi. Yr iaith? Sa'n deall dim ohonyn nhw. Na fi ne. Mae Emilio'n cyfieithu yn y siop. Maen nhw'n chwerthin arna i, pan dydw i ddim yn deall nhw. Ac arna i hefyd. Mae Antonio'n dweud wrth ei chwerthin gyda nhw, neu joc o'r cyfan. Na'r unig ffordd ar y cychwyn, sbo. Fel na roedd hi Signora Fulgoni ar y dechrau. A Mrs Conti hefyd. O, maen nhw wedi bod yn dda i mi. Al Fulgoni sy'n un hefyd. Cadw pawb yn hapus, medden nhw. Fe ddaw pethau well, mae'n siŵr. Pobl ffein. Pwy? Y Rhondda. Odyn, rhad ar y ddaear. Ac o dan y ddaear. Glaw di stopo. O'r ffein, ferched! O, isht, ferched, y fynd yn glanhau. Siwma Wil. Mae'n i wely. O, coffi shifter. Lousy bit trwy'r nos. Trouble yn y convent. Y bloody convent na. A beth i tro ma? O, dŵr a dos. Never. Tell me news. Ferched. O, mae'n fer. Ond ti nhw i gyd. Dwi ddim yn deall gair. Siarad? Helo. O, you love. O, mae'r siop chips na'n real goldmine. Priodi ei gilydd ma nhw. Dim bob tro. Be ti'n feddwl? Tell all. Bach yn ar gwylod comedy wedi priodi un ohonom ni. Never. Lucky beggar, pwy yw i? Never. Beth bydd ei plant oed? Roedd right time. Right time. Ciao. Ciao. Rhyfedd yn dyn nhw. Pwy? Y gwragedd lawr y stryd fel catraw. Pob un yn ei heti yn y siol yn sgrwbio step ar y drws. Siol i magu plant yw'r un, A'r hetiau dynion. Mae rhai ohonyn nhw wedi bod yn dweud gwaith dynion ar y tro peth yn y Do'n i'n mynd deall gair y clebra nhw. Fi'n ffili deall gair, maen nhw'n trio ddweud wrthai. A dyn nhw'n mynd deall gair sy'n gen i. Nawr, nawr, Bianca, yn hanner i. Beth nawr, ni? Emilio, Ie. beth yw buongiorno yn eu iaith nhw? Bore da. Dweud, bore da. Bore da. Dyna fe. Bore da. Bore da. Ti di addo gwers i mi, Antonio Ravaiotti. Heno. A ddewis. Yfory. Heno, yn cael ddod i ddeall. Eistedd de a gwranda. Teresa Ravaiotti, dweud ar ôl. Ciao, buongiorno, hello, dydd da. Helo, dydd da. Ciao, buongiorno, hello, dydd da. A si erno, ie Anna. Si Anna, ie Anna. A buonanotte nostra. Buonanotte nostra. Teresa Ravaiotti, rwyt ti'n gwneud yn reit dda. Teresa Ravaiotti, dweud ar ôl. Mi chiamo Teresa, fy enw yw Teresa. Fy enw yw Teresa. Mi chiamo Teresa, fy enw yw Teresa. A piacere, neis eich cwrdd. Piacere, neis i'ch cwrdd. A ciao, ciao, farewell. Ciao, ciao, farewell. Teresa Ravaiotti, rwyt ti'n dod ymlaen yn swel. Teresa Rabaiotti, gwen ar fôn. A per favore, os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda, per favore, os gwelwch yn dda. Mi scusi, esgusodwch. Mi scusi, esgusodwch fi. Grazie mille Dio. Grazie mille Dio. Teresa Rabaiotti, bach clyfar iawn wyt ti. Teresa Rabaiotti, bach clyfar ydw i. Dewch, eistedd. Beth benwti chi'ch dau ysgol byd? Diolch, Mrs Conley. Sut mae'r teuluoedd draw? O, gweddol, Mr Conti. Rhyfel, gyfeillion. Mae yna ryfel ar y gorwel. O, peidiwch sôn. Mi fydd y broblem i ni yma mewn gwlad estron. Fe wnawn ni, Mr Conley. Ie, fe wnawn ni. Mae gen i bryder mawr, y dau ohonyn nhw. Ti'n dy boeni am Leo? Mae Pierina yma, mae hi'n disgwyl. Bambino! Wel, dyma ni gyfle i ddathlu. Ro'n i wedi gobeithio dychwelyd at y mam yn barod i gael y babi. Wel, wrth gwrs, fel mae'r arfer. Fi ddim yn bosib, bellach. Roedd hi'n rhaid i'r teuluoedd yma yn y Rhondda eich helpu chi. Fe gewch chi ddigon o gefnogaeth gan bawb.